Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus na yom. Xws li lub caij no ces kuj yog lub 7 yim hli no, nws muaj nag kawg nkaus li yom. Muaj nag no ces cov qaib nws muaj ntsis ib yam li uas kheev mob ntsws thiab mob txham txham li ntawd na yom. Yog nej cov qaib uas nws kuj ib yam li mob ntsws lossis mob txham txham li ntawd es mob hawb pob na yom, nws pheej ua tsis tshua tau pa ntawd na yom, ces yog nej twb muab peb yam tshuaj raws li cov nej paub tag lawm, yog tsis zoo thiab no ces nej muab cov yam kuv muab thaij no rau seb puas zoo na yom. Yam no ces tshuaj Nyab Laj xwb, thiab kuv kuj siv dhau los mus lawm yom. Yam tshuaj no kuj yog ib yam tshuaj zoo na yom. Yam ib ces yog yam no na yom, nej muab yam no, yam lub hnab ntsuab ntsuab na yom, lub hnab na yom. Nej muab yam no coj los mus tov rau yam no na yom, yam lub hnab liab no. Ces muab yam no sib tov ces nej muab tso haus, tsis yog haus ib zaug ob zaug yuav zoo na yom, nej muab tso haus kom ntev tsawv mus rau li 4 hnub mus txog 5 hnub koj thiaj li yuav zoo na yom, cov qaib mob hnyav no yom. Ho yog cov qaib mob me xwb no ces nej muab tso haus li ib hnub ob hnub xwb, ces tej zaum tej tug kuj zoo na yom. Yog mob hnyav lawm no ces nej yuav tsum muab tso haus kom mus txog rau plaub tsib hnub. Vim hais tias cov qaib tseem me na yom, ces nej tsis paub muab cov tshuaj Hmoob dab tsi rau na yom, ces muab cov no xwb na cov phooj ywg na. Muab thaij ze ze no rau peb saib yom.